Esta e como Santa María, a madre do que bestia, su fe Santa María por una pobre mujer, que ha de grado servía como que ben servir quer. E por endela un día, vai eu e foi mester, e mostrou ese milagre, que vos no foi, que vos no foi. Credo che a bestia de che bala bala arfes arfes pois o a uveia e a falar o aves esto a fe Santa Maria ora pobra buie che a decrado servia como che ben servir ter e fore della un día vai e foi mester e mostro ese miracre que vos nos moi vos la fe. A madre do que bestia de pala pala arves arves poi sua uveia e la falar uaves aquesta moier meschina de quanto avuta cegar compro una uveinha e poi a da guardar a un pegureira gin e poi s'altro schiar voi ente mandar alla por la bendecer
credo che la bestia debba lampa la barfes a ves poi sua uveia e a fa la barfes ma so me cure irastroso a uve la scondeu e como cobicoso disse o loco a comeu Veia por mentiroso, o te vende, ele cresceu, tal coisa abusa, veia que tornou. A madre do que Bestia e falanza, aperto i suoi.